Julián el Tuca, de Río al Bosque. Estamos. ¡Me hizo el Gaby con la carnala! ¡Que suene! Estamos aquí con Julián, el responsable de los pupilos de acá del Real del Bosque. ¿Cómo estás, mi querido Julián? No, estamos muy bien. Alias el Tuca. El Tuca, para El toda Tuca la banda ahí Ferretti. de la PDA. Río al Bosque. Cuéntanos un poquito la historia del Real del Bosque, mi querido Tuca. Bueno, mira, todo empezó, pues, estábamos echando chévere todos, ¿verdad? Como sabes, ¿verdad? Éramos borrachos nosotros, éramos acá deportistas. Entonces sale la idea de mi mamá, pues, ¿qué onda? Pues hagan algo de provecho, pues, pónganse a jugar fútbol y tengo otros dos hermanos que son más chicos que yo y pues, órale, no, pues empezamos, ¿no? Todas las recitas de aquí del barrio. Sí. ¿Cómo empezamos? Veces ni nos completaban, la neta. No nos completábamos y pues, estábamos uno del otro cuadro, otros de acá, otros de vámonos, pobre. Total se fue formando un equipo, pues primero pues nos daban unas recias gachas. Órale. Se fue temporada. Mi mamá fue la que nos sacó adelante a todos, a mí y a mis dos hermanos. Pues primero no nos completábamos, ya sabes, va. La racita fallaba y pues Que la cruz. eran los 11 y que no, que el vato se acabó dormido y que ven, levántalo. Órale, no, pues sobres. Pues se hizo un equipo fuerte ahorita, porque yo ya tengo hijos también, ya está grande. Pues él empezó a estirar amigos de él, va, que jugaban en sus equipos y todo. Camaradas que él conocía, se estiraron otros camaradas. Y se fue formando el equipito. Ahorita ya sí no es todo del bosque no somos, pero pues estamos repartidos ahorita. Pero pues de todos los que traigo, pues creo que sí la andan rompiendo ahorita. De hecho varios ahorita pues ya van para PDA también. Pues el equipo ya está fuerte. Te digo, aparte de todo el equipo, traemos mucha gente atrás. Ya lo que es en instrucción, arbitraje, lo que es uniformes y todo eso. Pues, saben que se las monten, ¿no? Y pues cada semana es lo que decimos, vamos a la guarida del lobo. Ahí está. Pues Cada semana no nos dejan ni la porra ni nadie. O sea, siempre estamos unidos entre todos. Pues ahorita nos vas a ver tú. Ahí vamos a Ahorita la raza va. Ahí para que invites a la gente, les digan que se queden viéndonos ahí en el Real del Bosque. Ahí Real Bosque. Chequen el Cristo de las Galeras, abajito. Ahí encuentran su casa. Julián el Tuca, de Río al Bosque, aquí estamos. ¿Ya cuántos años? No, de ya Real Bosque? llevamos 25 años que tenemos este equipo. Haz de cuenta que yo estaba. Dice que eres de la edad de mi hijo de Dylan. Sí. Pues, ¡Ánimo! 5 años. ¡Ánimo! Vamos a seguir conociendo aquí la recita de Real Bosque. Vamos, mi querido Tuca. ¡Sobre, sobre! ¡Una! ¡Dos! ¡Bosque, bosque! ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Bosque, bosque, bosque! A ver, ¿con qué me puedes presentar, mi querido Tuca? Aquí la racita, los más pocos acá. ¿Quién agarras primero? David. Ándate, Daniel. Fiesta, no. ¿Qué onda, compadre? Ahí presente con la cámara. ¿Cuál es tu nombre? Daniel Mata y me dicen Babies. Daniel Mata Babies. ¿De qué juegas, mi querido Babies? Soy lateral. Ganamos 3-1 y soy el 7 del Bosque. El 7. Ahí para que nos sigan. Y corren las carreras del Álamo también. A otros de tus compañeros que me quieres presentar, mi ahí para que te carnal. Saluda ahí con la cámara. ¿Quién eres? Preséntate ahí con tu amigo. Daniel Rodríguez, ¿Qué juegas? el Ferras, construcción del Bosque. Real Bosque era. Es el que mueve los hilos ahí. El que reparte el chiste. Bueno, aquí ya vemos aquí la receta del bosque. También les trajimos ahí la discada que estamos acá cocinando. También, claro que sí. Y ya vamos para allá. Pues
bueno, aquí estamos con todas las preseas de Real Bosque. Mi querido Tuca, cuéntame la historia de cada uno de los trofeos. Los más recientes que tenemos son estos, que nos acaban de dar apenas el viernes. Ah, la premiación. En la premiación. Muy bien. Nos acaban de dar mejor de ofensiva, mejor ofensiva, segundo lugar, mejor ofensiva otra vez y primer lugar. Claro, en varias categorías. Este es de especial, este es de intermedia, especial y especial. Son los que nos ganamos este torneo pasado. Mi querido Tuca, el primer campeonato. Este fue el del primer Bosque. campeonato que tuvimos. Ya no tiene ni mona. Está desarmando, pero lo conservamos. Es un orgullo para nosotros porque hasta este trofeo nos costó de a madre, así como dicen. Mi mamá, en paz descanse, fue la que soltó la lana para poder hacer lo que éramos el Real Bosque de antes. Fue el primero, ganamos, eliminamos al penal, eliminamos el liguilla al penal, eliminamos al Magna, Ángeles Soccer y nos tocó en liguilla Daneses. Dale. Lo ganamos. Categoría especial para subir intermedia. ¿En qué año fue eso? Intermedia. Fue en el 2006. Muy bonitos tiempos también aquel entonces, muy diferente el fútbol a lo que es ahora. Y pues lo que traemos de 2006 para acá fue el primero y ya nos fuimos ganando de uno por uno. Y pues ahorita se ven más conservados eso. El jugador más viejo que tiene más. Mira, viene mi compadre. Estamos con Fermín Vázquez, el jugador más longevo aquí de Real del Bosque. Cuéntanos tu historia, ¿qué representa para ti el Real del Bosque? Me casé con mi esposa de aquí de esta y me vine con la representación del Bosque. Muy bien orgulloso. Me hizo el Gaby con la carnala. Bueno, muchas gracias, mi querido Fermín del Gandaya. Ahora, mi querido Tuca, quiero que me presentes al más malacopa del equipo. Muchas gracias. Al equipo lo quiero mucho. Real Bosque. Mi equipo es el Real Bosque, gracias a Dios. Conocí a Tuca y a mi cuñado, Perico. Pero gracias a Dios, aquí estoy. Todavía. Ya sabía que te amaba a la semana. Mi querido Tuca, también quiero que me presentes a quién es el que más bajonda, el más dragón aquí. El más dragón, mira, ya un kilo de barbacoa. Compadre, ¿es cierto que eres el que más le ataca y yo le digo? Es el portero, el primero. De los guantes acá, el más chingón. ¿Qué representa para ti el jugar en este equipo? Mi familia y ¿Ya cuántos años, mi querido? ya jugando fútbol como unos 20 años. ¿El objetivo para esta temporada, mi querido? Pues con lo que todos quieren, man, quedar campeón, el campeonato. Bueno, el paso, ahí está. Ánimo. Al Tilín, un saludo al Tilín. Muchas gracias. Y igual, echarle ganas, ojalá y ya son muchas pinches liguillas y las perdemos. Ojalá ya este sea la buena. Doñita, dígame, ¿qué se siente aguantando esta bola de jornada? No es cierto. ¿Qué siente aquí con la racita del Bosque? ¿Qué representa para usted? ¿Va a apoyar usted al Bosque, a los juegos a veces? Sí, son mis sobrinos. Son sus sobrinos. ¿Cuál es su nombre, oiga? Francisca Palomo. Ok, Francisca Palomo. Dígame, ¿qué representa para usted el Real Bosque? Pues un orgullo que dejó mi hermana. Sí, fue la que me dice el Tuca, la mamá de Tuca, ¿verdad? Era mi hermana.
Fue un equipo pues ya entonces de tradición familiar. Sí, ya la tradición la traen desde ella, desde que ella vivía y siguieron sus hijos. Amante del fútbol, su Amante hermano. del fútbol, sí. ¿Usted también se considera amante del fútbol? Sí, pues yo cuando puedo vengo y los apoyo porque yo vengo desde Ramos, Ajá. pero siempre estoy con ellos. Hace el esfuerzo para venir para acá. Sí, y todo. vengo y los apoyo, cuando puedo vengo y los apoyo a ellos. Ok. ¿Espera ver a su equipo campeón en este torneo? Sí, esperemos y sigan adelante y que ahora sí en esta temporada queden campeones. Ahí para que digan la raza que sigan la bocha de oro. La bocha de oro. Para que lo sigan, denle like. Ánimo, muchas gracias. ¿Qué onda, Recito? Ya sacamos el balón para ver quién trae más técnica aquí del bosque. A ver si todavía no andan pedos, quién sabe, pero vamos a ver qué hacen con la bochita. Mira, Tuca, el más técnico, ¿quién consideras el más técnico? Bueno, pero aquí ya salió un gallo. Perra, a ver si es cierto. Acá de frente. Vamos a ver quién llega primero así en el tuyo. Un solo pie. No voy a llegar ni a 5, güey. ¿Cuántas van? 7, 18, 9, 20. 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31. Ay, no, verdad. 40, 41, 42, 43, 44, 46, 47, 48, Ya. Una, dos. Arre. Ah, pinche gatito. 2. 12, 13, 14, 15, 16. Todo buen jugador hasta con el pinche balón ponchado. Va, sobres. 3, 4. Vamos, vamos. Dale, sigue. No vaya, sigue. Vámonos, sigue. 5, 26, 27, 28, 29, 50. Llegan a 100, pinche 4. Pinche Real Bosque, puro Real. Estamos aquí con la racita de Real del Bosque. Aquí mi queridísimo Tuca les organizó un pequeño eventito para dar los premios que tienes aquí, mi querido Tuca. Entonces te cedo la palabra. Ok, vamos a empezar con la premiación porque tengo designado cada trofeo que gané a cada uno de mis patrocinadores, a mis defensas, porteros. Bueno, vamos a empezar por el torneo anterior que fue del especial. El especial, el primer lugar se lo voy a entregar a mi patrocinador que fue Rodolfo. ¡Chale! Gracias a ellos, somos Real Bosque, Real Bosque siempre va a estar juntos todos. Trofeo para la mejor defensiva se la voy a entregar al portero que nos porterió el torneo anterior del especial, que fue Moño. Silencio, va a hablar. Silencio ahí, por favor. Mi familia Real Bosque va porque el mejor portero del Bosque que tenemos ahorita es el 4, güey, sin mamadas. El mejor jugador del Real Bosque, se lo voy a dar al Babies. Pues yo quiero agradecer
agradecer a todo el bosque porque pues me acogieron aquí, va, y la neta yo lo siento como yo ya lo siento como mi familia, la neta. O sea, siempre se han portado bien conmigo, va, y creo que se los he demostrado en la cancha, va, que yo no me rajo así, vaya en vivo. ¡Pinche baby! La neta, va. Es la intermedia de este torneo que acaba de pasar. Apenas están calientitos estos trofeos. Este trofeo quedamos en segundo lugar de intermedia del grupo 2, del grupo 1, perdón. Este se lo voy a entregar a mi patrocinadora, Daniela. No, pues también hace mucho tiempo que empecé con este equipo, me separé un poquito, pero es un equipo familiar y pues a seguirle dando con todo. Les voy a traer algo para ustedes. Tengo un chingo de hambre, va a estar la ¡Ando bien cruceta! Bueno, siguiendo con la premiación, este va para el portero, el mejor para mí. El que las para todas. El que las para todas. ¡El capo! Eso es todo, Patro. ¡Bravo! ¡Alabío! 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 ¡El 4! ¡El 4! Queda otra vez, todavía queda uno. Y este va a otro jugador chingón que traigo yo. Este va para el defensa central. ¡Dylan! Arriba el bosque nomás, arriba el bosque. ¡Ánimo! ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Bosque! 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 ¡A la bocha! ¡A la bocha! ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡Bocha! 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 Un pequeño dato que se nos olvidó, pero sí es importante. La porra, mi querido la Tuca. porra. O sea que mis hermanos, hermanas, primos, amigas y de este lado, esposas de jugadores, mamá del portero. Nunca lo vieron. ¡Siempre firme! ¡Y esto es Real Bosque! No podemos dejar pasar la oportunidad para hacerle un homenaje a una persona importantísima aquí en Real del Bosque. Mi querido Tuca, pues tú eres el mejor para presentarlo. Ok, te presento a la, más que todo, patrocinadora de nosotros desde que empezó Real Bosque, mi mamá, María del Socorro Palomo Tobar. Sin ella, nada de esto se hubiera hecho. Y creo que cada uno de los jugadores que han venido y se han ido y están con nosotros, la conocieron. Bueno, en vida, por gol les echaba caguamas, ¿ah? Era porque los motivaba. Este homenaje va para ella. Me siento muy orgulloso de todo lo que hemos logrado, que nos falta más. Bravo. ¡Arriba el Real Bosque! ¡Sobres! ¡María! ¡Una! ¡Dos! ¡Tres! ¡María! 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 También para aclarar, mi gente, estaban reventándonos por los likes y esas cosas no me gustan. Saben que nosotros lo manejamos todo legal. Ayer el que tuviera más likes y el que tuvo más likes fue Real Bosque y se chingó. No necesitamos comprar, no necesitamos comprar nada nosotros. Gracias a Dios tenemos mucha banda, no hubo necesidad de comprar para los que dijeron. Tenemos al Depre con 20,000 seguidores. A ver, ¿qué? Aquí está que por su ayuda tuvimos chingos de like. Este vato. Este güey solo hubiera entendido. No, pero babies también, la raza del babies. Todos, babies, todos, cada uno puso su granito, ¿verdad? Que amigos y comparte la caja. No compramos nada, la neta, por nada. Nada, les digo, en ese caso, pues mejor te compro la disca de andar Oh, comprando sí, likes. Pero bueno, ya quedó claro eso.
Aquí estuvimos ya con la racita de Real del Bosque. Recuerda seguir La Bocha de Oro y ¡ánimo, que suene!